Yén ba ada tamu teka nyakupang tangan ngomong Om Swastiastu, itu artinya tamu itu ikut mendoakan. Semoga karya ini, acara ini berjalan dengan aman, lancar, dan damai. Om saksinya adalah Tuhan. Sareng sami niki nyakupang tangan nggih. Ané sing ngaba kaméra, jang malu kamérané. Ané ngaba kaméra kéné, jang malu, oleh TV-né disorotake. Ané nyaplok roko, matiang malu rokoné. Ané nyangkol panak, kutang malu panaké. Déh, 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 déh. Awaké ngajeni tidong-tidong ya. Ada polisi juga dini. Sareng sami niki, Om Swastiastu. Oh, alu nak melog-melog jelema dini ya. Amuné liuné awaké padidian ban melog-melog. Ini saking ngelengah apa saking ngekéngkén nih jelemané nih? Coba pikir, acara ulang tahun Bali TV, mani di Art Center oyong, TV-né lagi pebalé lengah. Cuma nih naar kacang kéné sambilang naar minuman gitu, di pulesané kéné sambilang Bali TV, sing luung. Bali TV-né kontakang awaké ngenah ditu. Pang kéngkén koné, pang dini koné ngoyong koné. Oh, yén sing énté dini awaké sing mabayah. Suksma niki sampun rauh dan juga bayar tiket luar biasa. Nggih, suksma niki nggih. Ané kéné-kéné yén banyak ramé anaké jelemané dini. Demen ti megat tutur cai. Duh. Déh. Yén awaké ngomong tegarang dep. Live nih cicing, live, live, live. Apa madan live, jaja dadi amah. Live ngenah langsung di TV-né jumah. Oh, di televisiné langsung ngenah nih. Mén cai merokok lantas dudiné lah cerik-ceriki di jumah, di jumahnya. Pak, Pak, beliang icang rokok banyak cara sekaa bondrésé mau kupuk dan nasi. Berarti raga sebagai sekaa bondrés memberikan contoh negatif. Sepatutnya kita sebagai sekaa bondrés harus memberikan yang namanya contoh positif. Oh, sadang. Sadang jelék kadi ngenah di Bali TV sing itu. Jelék, matiang, matiang alu. Oh, matiang malu. Matiang alu tuh cai. Oh, oh. Anak kéweh-kéweh jadi nak ada siaran apa itu ané mau sensor. Sensor gitu, nak merokok mesensor. Oh, gitu. Anak ngaba tiuk mesensor. Anak ngenah siagan nyonyoné mesensor. Sensor. Bin mani dadong awaké ngeét bawang sambil merokok ngenah siagan nyonyoné sing burem tipin awaké. Kéngkénang mau balik. Matiang. Oh, matiang. Oh. Ija ngutang putungan rokok cai nah. Ija ngutang putung rokok cai. Bensep di Pertamina kutang. Dah. Oh, men itu. Dong awak gati cai. Icang pengaba tempat sampah untuk Buanglah sampah pada tempatnya. Jangan pernah mengotori yang namanya tempat ini. Oh, gitu. Ingat, sekalipun itu gabus rokok, Oh, gitu. Jangan. Harus simpan, raga bertanggung jawab. Raga bertanggung jawab gitu, masih ida dané ampura sing ngajain bébék ngelangi tiang niki nggih. Kadang agak kasar, yang penting ilmunya jangan pernah dilihat siapa yang berbicara, tapi dengarlah siapa yang berbicara. Oh, gitu. Yén ada mani ke pura, kadi rasa iraga ke pura ngaturang pajegan, isin pajegané apel Nyuselan, buah pir, buah naga, buah buaya. As, cicing gedeng buah buaya. Misi siap mau panggang kéné. Ajin pajegané dia 500 ribu. Oh. Suud sombong mesesari 2 juta. Bener. Misi melospeker. Oh. Suud ngaba kresek, misi canang, canangné aturang kresekné awakin ngutang di pura. Maka sesari 2 juta ataupun pajegan 500 ribu tidak ada gunanya jika kamu masih mengotori yang namanya tempat suci. Ngerti sih? Berarti harus bertanggung jawab dengan sampah sendiri. Nih, ada yang mau tepuk tangan nih, makejang aja. Kemarin kan pang bagus ya makejang nih. Ada tuh. Tapi pasti membuang sampah sembarangan. Oh, gitu. Oh. Bener yang di pura yang awaké sing nepuin bak sampah di jago. Amah kuting potokannya diolas. Oh, cicing sama potokan rokok awaké. Cai lu. Jujur awaké ngomong. Hah? Awaké bukan seorang perokok. Awak sing perokok ngéngkén pesu merokok usan. Cai sing nawang nih. Oh. Awaké dot gati makar pabrik rokokné ke Jakarta. Sayang nih cang ke Jakarta sing idang. Men? Kangguang dini bakar cekekatih polongé. Belum dong kelah ya. Pabrik rokokné. Sing pipis awaké nih. Cai pabrik rokok bisa kelah ngaé-ngaé dén cai. Dong sombong cai ini lagi makar pabrik rokok. Sing, aké dot gati suud merokok kéngkén. Kadén carané cang sing. Nih tuh deh. Kéngkén. Mai melajah. Oh, ci pidan merokok ci. 3 hari. Oh. Suud merokok dengan metode icangé sendiri. 3 hari? Yén dot cai nudin. Oh, kéngkén metodenya tuh? Hari pertama, yén dot cai suud merokok, semengan mara bangun kuncéné né. Kéngkén tuh? Mara bangun kuncéné, yén semengan kan dot kati ngopi jak merokok. Bener. Srét, enang pada kopi. Antiang tensi api semengan cepol. Eh, sajan cicing ini. Dot suud merokok. Oh, dot kati. Bener, iya, dot, dot kan nudin. Dot. Antiang tensi api semengan cepol, Oh. Da kanti liwat jam 6. Oh. Pol gitu, asal lebih 1 detik da anggona tuh. Oh, lebih. Mani bin antiang. Oh. Pol gitu, pas jam 6.00, Oh. Jemak muncungnya culikin di gabus rogonya. Oh. Mara nyit, mara siup. Hari pertama agak-agak masih taén temblek. Oh, ini taén siap, tadi bisa taén temblek. Taén tembleknya hari pertama. Oh, hari pertama taén temblek. Hari kedua, bin antiang lewat 5 menit. Oh, 5 menit. Pol gitu. Oh. Bin culikin, liunin bin abedik. Tas. Gabus rokoné segsegin. Tak, cet, bin sedot. Oh. Hari kedua agak-agak masih taén siap. Men taén temblek nih, Ji, laku nang. Bu taén siap, bin taén temblek, udah bating patuh tuh. Oh, patuh kan tuh. Hari ketiga, Oh. Kebiasaan merokok hilang langsung. Oh, gitu. Oh. Berarti cai kebiasaan merokok hilang ya, nih? Icang kebiasaan merokok hilang, jadi asal semengan icang kebiasaan nyolikin taén temblek. Asal semengan gini awak. Cai mengaé-ngaé kan, icang ada kesempatan menghibur, akan menggending ya, nih. Wih. Kayak bu, ini demen kati busan cai gendé. Wih. Kayak kan. Wah, penyanyi icang ané legendaris busan pesu. Oh, wih, ané paling demen ini icang pesu, Yong Sengitan. Cicing ini ngomong dén sing bisa. Ané beli Buleleng tuh. Yong Sagita. Yong Sagita. Awang cai Yong Sagita. Oh, kéngkén. Judul laguné tuh benerné sing ja Buleleng Pelih tuh. Men kéngkén. Darang Nasi judulnya benerné tuh. Adi Darang Nasi kéngkén. Buleleng 13 November peteng. Sate kambing besik siu-siu. Adi di didikan deh bungut saya. Tahun kambing. Si sate kambing awak ini ganti cai. Cai orang ajak uli Buleleng pemain apa namanya Motivora. Oh. Icang aéng ganti ajak ini. Oh, kéné kenal, Pak. Kenal. Awak kenal. Tawang laguné. Tawang. Benyek main tuh, cai. Bener, awak maluan magending kéngkén, cai. Oh, aja pang sing payu ya. Awak. Pang sing payu ya magending. Oh. Benyek ya magending, fan-né ilang ya. Fan-né ilang. Ah, ca, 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 ca. Jani pesuang koloné. Cek, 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 cek. Oh, cek. Oh, agak misi echo deh, Beli. Dia jangan echo, Beli, sound system. Saudara pendengar, lengar, lengar. Sound system, sound system. Echo. Mati, mati. Yang saya cintai, tai, tai, tai. Oh, oh, echo, echo, mati. Middle angkat, bass angkat, treble agak setengah. Dan yang saya hormati, mati, mati, mati. Ada yang ngecek mic gitu, cai. Oh. Kéné lagi ngecek mic. Oke, oke. Tes, tes, tes. Ai, sadi es teh, kéngkén, cai bedak bungut tadi itu. Ya, bidan di desa sing gitu ngecek. Kéngkén. Ya, bidan di desa awaknya melatihan drama gong kéné ngecek. Cek, cek, nyoba, cek, cek, nyoba, nyo, nyo, baba, nyoba. Di kupel hati, cainya mau keletit, bungut dengan cai. Nyoba, nyo, nyoba apa? Bisa, bisa, bisa. Ngalahin Kurnan. Ngalahin gumi. Oh, ngalahin gumi. Benar, awaknya ngalahin Kurnan, kayak enak. Ngalahin Kurnan, Bang. Mada, Bang Sajan ngalahin Kurnan. Eh, tabe, dulur, tabe, dulur, tabe, dulur. Mau di Kurnan. Sing kerasa ngetel ye peninggalan. Muli ngenadi sirep ring pesarean. Mesaput putih selem kadenang jero gedé. Pak, kéngkén. Dia banyak diolas nih. Aduh, kéngkén. Sing tepuk cai Bali TV ini putih selem lambangnya tuh. Bener, iya putih selem, oke, nang orang jero gedé, kéngkén, cai. Jero gedé. Oh, lek. Yén jani dadi beli ngilurang, depang suba rageng beliné mati. Lungan suara asli ya, tonik, cai. Ketimbang beli hidup pedidi, kerasa tanpa adi, patuh tekening mati. Majalan ja majalan. Cingakin ja cingakin, ento sandalé sanglir. Becikang pamargin adi, pang sing ngenjek tai. Cicingné matané ngawag dén tai orang. Itu boleh paling sanglir matané tai gitu. Cai bengai-ngai dogén. Pun Bali TV ini kita harus happy sih. Harus gitu. Happy. Oh, betul sekali. Gitu. Bener gati nih. Oké, ngajak timpal mai masih kéngkén cai? Kajak mai. Ajak, iya kadung undang ajak kejak mai. Undang, undang, kaukin, kaukin yang alin seret kita anaké. Bila perlu pacaran. Apa? Agak sing terlambat no. Udah, cicing sing terlambat. Bedorinan ya awaké cai sing terlambat orang. Ya malunan cai awaké mara ya du maluan adané. Oh, terlambat adané. Du sing telat teka cai. Telat, telat kéto anaké. Telat, lén ya terlambat. Agak satu hari, satu bulan bisa moné basang akéné. Wah, tuh telat lén tuh artinya cai. Lén. Nawang gati. Cai sing nawang. Kéngkén? Busan bedah ban motor icangé. Sangkala awaké tutug cai busan cai begaya gati dorinan lagi mai. Bui agak nepuk bingkil. Dini. Oh. Terus? Wih, ditu bene bingkil nih. Terima servis, ganti oli, bongkar dan lain-lain. Enggalang kamu abu. Keditu sigap. Langsung cemaka motor icangé, bongkar, tadak, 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 tadak. Tadak. Konden. Benjep ya ada basuh cai. Oh? Buin tu jemaka, tek. Oh? Bongkar ya tak, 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 tadak. Pragat. Pragat. Konden. Wah, nyampang bikin. Balik nasné. Emosi ya. Emosi. Pang sing kadung biasa. Ada yang biasa galakin poné. Eh, Pak. Bapak kéngkén kena bapak ini. Motor saya dibongkar kéné yang nih. Oh. Adi sing garap-garap. Oh. Pak bemaca pelang. Beuh, Suba. Terima servis, ganti oli, bongkar, dan lain-lain. Nah, tuh, Bu, Pak. Nggih. Sun mongkar icang ngelen-ngelen, Bu. Bu. Bongkar. Kacang kita, cai. Bongkar dan lain-lain. Bongkar, lain-lain, lain-lain, ya gitu. Oh. Nah, agak mana tugas? Cai. Wih, agak tepuk misané, nak. Misané, mana megai di Badung? Oh. Iya, gitu. Oh, iya, tepuk. Wih, ngaba mobil ikan. Oh, gagah. Oh, iya, kan stop malu. Oh, yang alang. Eh, Meme, atuang jep ake ke art center gitu. Wih, celep, ya. Main menek. Set. Tes. Set. Mai daken mobil nih. Bener. Wih, ngaisin juari deh, kan ke Bali TV live, gua juga daki mobilnya sih menah nyan romon, cai. Adi bisa ngenah mobilnya diparkir, adi bisa ngenah dini. Nah, nah, mebu-mebu biasanya apa deh, aduh. Oh, ada ke yo. Ada ke cuma, cai, nyan. Boy langsung tunden cuci lu mobilnya. Mbah, lu kalau ada waktu. Mbah, boy langsung apa ke cuci mobil. Ces. Cuci mobil, Pak. Cuci mobil 24 jam. Oh. Bu. Oke. Buang, Bu. Tadi, Bu. Tuh ngumbah mobilnya 24 jam. Di Buleleng 30 menit aja bepragat. Aduh, ini titik awai ngumbah mobil awak ini. Adi lengah gati, cai. Adi iya lengah. Bener. Tukang ngumbah mobilnya lengah. Aduh, aduh. Masa ngumbah apa sih awai? Oh, saja, icang biasanya di Buleleng bisa 2 hari ngumbah mobil. Sing itu artinya cai lengah. 24 jam tuh artinya sing mobil cai ini dia jemake. Mobil nak len non stop tuh artinya terus membuka acara pompa tuh. Oh, kaget mobil awak. Tapi yang penting neked dini, cai. Oh, saja. Wih, lalu? Nih, bunyi suba. Angkat, Alen. Nah, lu nah. Nah. Swallow. Aduh, apa swallow? Pada cai sing nawang. Swallow. Swastiastu jak halo. Ini singkat ketoang, cai. Apang mudahan mayah. Dong, dia kanti ketoang, engkes ya? Engkes ya? Swastiastu, ketong sen yang sing misi swastiastu, halo, gitu anaknya. Swastiastu. Eh, om ini jangan anaknya. Om, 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 om. Lek, om swastiastu, gitu anaknya. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Eh, ngengken nyai nelpon. Eh, kenapa sih adi sing banget icang nelpon? Aduh, diolas gati nah. Nyai awak lu, de nelpon awake. Adi gitu. Mahal maya. Kengken sih. Iya, adine muani bang ngomong. Maksudnya ini sih ngerti ya, Ki? Apang mudahan maya. Aduh, adi gitu, di. Nelpon sesama lebih murah. Ki sing ngerti nih, ki sing ngerti. Kengken maksudnya tuh, aku sing ngerti. cai. Kéngkén to? Yén turu anak muani, mudahan mayah. Yén anak luh? Maan. Eh, segaon. Ngerti cai. Artiné nelpon sesama provider. Provider. Patuh kartun cainé jak kurenan cainé. Mudah mayah. Mudah mayah. Yén lén mahal. Oh, sing sesama jenis kelamin. Sing. Duh, lengeh dadi cai, wah, pura-pura ayu rit, Dén. Lalu nah, le, le. Eh, beli. Buung, buung, mal mayah, buung, Nyai. Langsung buung, mal mayah. Eh, kéngkén? Li, nya Li. Icang bedini, bedi center. Eh, mené koné kadoné untuk Bali TV adi sing apes, eh? Aduh, saja, no sapin gati. Eh, Nyai ngidang abang mai. Oke. Heeh, langsung mai nah. Jani mengicang ke KTP. Apa KTP? TKP. Eh, KTP. Apa tuh? Ke tongos pentas. Oh. KTP ke tongos pentas. Gitu. Sing singkat-singkatnya. Nah, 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 ya gitu, nah. Nah, nah, yang kalian, nah. Nah, Om Dewa Suksema Parama Sintia. Kan mesti gitu, kan? Adi cara balik taman, nih. Lakar ngalih Parama Santi, kan? Langsung deh, Om Santi Santi, cai Om Dewa Suksema, kan? Lantang itu bunga langsung. Oh. Langsung, kan? Om Santi, Santi, Santi. Wah, itu baru. Oh. Siapa? Iya, beli ada ngetes ya. Saya jangan kene-kene. Ajak cewek ini, cai. Halo. Halo. Dari mana? Dari rumah. Aduh. Sing kéto carané metakon. Maksud teman saya, rumahnya di mana? Iya, ditinggal lah, masa di bawah? Saja, cai titik. Apaan rumahnya? Eh, maksudnya aku, kamu meninggalnya di mana? Patuh lengah nenek. Kamu tinggalnya di mana? Oh, tinggalnya. Sakala cai yén berbahasa, yén sing bisa bahasa Indonesia, bahasa Bali anggon. Oh, bahasa Bali. Jangan pernah lupakan bahasa Bali, karena bahasa Bali adalah bahasa ibu. Oh, gitu. Harus. Jani liu cerik-ceriké, beuh. Kéngkén? Kéngkén? Panak awaké, beuh, beuh, akuan, kamuan, satuan, layangan, an, 2000-an, an. An, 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 bungut. Sama segopek sing ada nawang. Sing nawang. Oh, sing tawang. Beuh, akuan, kamuan, situan aja di situan. Oh. Gitu ngomong. Oh. Bahasa Bali sing nangun. Coba nih. Oh, harus diterapkan bahasa Bali itu. Diterapkan bahasa Bali, gitu, anaké. Karena bahasa Bali adalah bahasa ibu dan lebih kompleks daripada bahasa Indonesia. Oh, kompleks. Iya, beda-beda nih, lebih kompleks, lebih banyak. Dan translate, apa itu, pengadopsian bahasa Indonesia diadopsi dari bahasa Bali banyak. Oh, gitu. Men, contohnya itu. Contohnya yang punya nyuh bahasa Indonesianya apa? Oh, pohon kelapa. Oke, buahnya madan buah nyuh. Buah kelapa. Oke, dua sama. Nyuh ané nguda madan kuud. Bahasa Indonesiané? Kelapa muda. Oke, kuud ané ngudan madan klungah. Bahasa Indonesiané? Anak dari kelapa muda. Anak kelapa muda kan? Sing ada. Oh, sing ada. Klungah sing ada. Oh. Klungah ané cerikan ada madan bungsil. Bahasa Indonesiané? Anak dari cucu kelapa muda. Anak nyenik-nyenik kan. Iya. Sing ada. Oh, sing ada. Itu masih kéné. Kéngkén, kéngkén, kéngkén? Nah, yén penagih ulung cara kéné. Oh. Yén berada di sisi kéné apa namanya? Néngél. Yén penagih ulung? Megedeblak. Nah, jadi tengah-tengah tawang bahasa Baliné? Oh, néngél. Sing, etet bahasa Baliné. Ah, adi bisa etet? Ya, penagih ulung. Etet, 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 etet. Belum, belum. Bungut cainé. Ngerti, Pak, jani? Berarti amen ulung uli duur jurangé, etet. Ah, bangké, artiné si Dori tuh kéngkén, cai. Tawa gini hati lah. Kado untuk Bali TV. Iya. Oh, untuk Bali TV. Buka, buka, buka. Buka, buka, buka. Jani buka. Buka, buka, buka. Oh, live langsung berikan kepada Bali TV. Untuk Bali TV. Oh. Eh, cangi, cangi. Karena Bali TV sudah mampu memberikan program-program yang mampu memberikan untuk edukasi yang baik. Lingkungan. Wih. Wih, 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 apa nih? Adik apa? Adik apa? Kekini adik apa nyuh, Nyai? Eh, hadiah koné kado. Kado. Aduh. Kéné ba mara 2 tahun sing taén undang jak Bali TV né langsung sap jak Bali TV. Adi sing taén, adi sing taén sap awaké. Nah, kan dirasa ba 15 tahun sing taén Bali TV né. Wéh, tiap hari awak Bali TV. Kan di Bali TV, saya itu ada ngamang. Kéngkén? Tanamlah kelapa daksina di setiap jengkal tanah Bali. Oh, yén tiap jengkal awaké nanam kelapa daksina, sing cuma kilat cara Padang munyannya. Masalah amoné oleh awaké nanam ngaé-ngaé deh. Sing, Mas. Buahné kéngkén makilat awaké. Mas. Jalan sek-sekan awaké. Maksudnya kéné, memanfaatkan lahan yang tidak produktif, tidak iraga nanemin kelapa daksina gitu. Pemanfaatan yang tidak produktif. Pemanfaatan. Karena jani liu, cara di Kelana itu, Bu, liu mendatangkan kelapa daksina dari luar. Iya. Nah, itu sing iraga yang memanfaatkan. Gitu, jani. Benar. Cara ini, Bu, jani, né lan jani iraga tanam minyak ini. Tanam, tanam. Bin mani, bin 5 tahun, bin undang apa, bin makelo. Waduh. Tahun depan mudah-mudahan ya lulu hidup nih, sing gitu. Tanam ya dini, sing gitu. Ini lan jenis nyuhé nih. Lén. Oh, lén, lén. Ané né madan nyuh bulan. Oh, né nyuh bulan nih, oh. To nyuh harian. Né bulanan, to harian. Nyuh borongan sing ada. Adi cara meroyek nyai bulanan harian. Nyuh harian, nyuh bulanan ngaé deh. Ngaé deh. Nah, ini yang tanam, yang harus tanam, lahan. Biarpun bedik, yang penting raga bisa memanfaatkan tuh. Ini, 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 yang di beten punya nyuhé, umahé ané magenteng yangin. Adi bisa. Asal ulung punya nyuhé, dabiuk gitu. Oh. Dia nyilin genteng, oh, gitu. Ih, Li. Liu di artis itu. Wih, liu gati, samrat. Gati, cai. Men gati, cai, pada artis-artis gitu sih gitu. Jadi, ini lagi. Apa? Lagu-laguné pidan tuh, karena iraga uli joh-joh nih. Oh, gitu. Laguné nyén tuh? Laguné Yong Sagita, cita gitu. Nyén tuh? Ciri-ciri. Woi, marek kayak busan iya ngajain kayak gitu. Wih, saya tahu, pegat-pegat tuh misalnya Yong Sagita mengening kayak. Oh, sajan pegat-pegat tuh. Oh. Angkat gedé, Bli. Angkat bungutné dua rabi yang beli. Ada bungut awak kiri dua rabi. Mana angkat? Né munyiné né. Pemasok beli, pemasok. Amen minggu malah libur. Ciri-ciri ras Buleleng, munyi kasar matbat nas keleng. Ciri-ciri raos Gianyar. Yé, simpen nomor cangai, 081, semil tiga kali, semil sana, semil sini, semil cang beliang pulsa sepna. Wih. Sajan gitu, cai nak Gianyar deh. Sedokan bungutné bedé. Ciri-ciri raos nak Bangli. Ya. Beli marang mulai, oh. Bongan balik batur, oh. Oke. Wih, ngetang amang, amang, amang kuluk, ya. Amang, nyene. Amang, amang kuluk, ya. Ciri-ciri raos negara. Yé, boreng ajana ngelodam lain. Maru ulung teran. Oh, negara. Apa tuh, cai, pahit itu bunguté? Yé, negara gitu munyiné. Oh, pahit-pahit itu bunguté. Oh, awaké orang ngajanang, cai ngelodang lain. Maru ulung nas cainé kita. Ciri-ciri raos Denpasar. Kle, keno. Itu kali ke sama aku, kle, keno. Aku tengah kan. Apa deh ngamah, mon? Munyin cainé tuh. Ngamah apa? Kle, keno. Apa itu? Nas keleng, cai. Melenteng. Kle, kle, keno. Sampunang salah tampi. Iwang titiang mamunyi, niki wantah gegonjakan, dados ubat lempuyangan. Pekedek, pekenyung, dong sarengin. Ciri-ciri ajer Buleleng. Woi, ké kok baru kelihatan? Bu, cicing ini mana ngenah nani? Ngenah nani, cicing. Bui sama cicingnya di Buleleng, oh. Asal cai kau kini nu cicing, artinya cai nu ada di Buleleng. Oh, di Buleleng. Oh, dia ke cai jelema cara kini patuh ya awaké pemain bondres kau kini cicing. Di jumah awaké polisi kau kini cicing. Asal. Asal aja ampura, Pak, niki, Pak. Paling cai malah dari polisi. Bu, cicing ini dari polisi, ani. Artinya. Ané gedean, Ben, ané sereman, Ben. Oh, tentara. Tentara. Bu, cicing ini pindah dari tentara, cai. Di Buleleng gitu. Wih, aduh. Artinya, kéné tetep iraga akrab. Akrab. Penasaran tuh akrab. Boy orang jijik. Ben apa ben alih cai? Sampunang salah tampi, iwang titiang mamunyi, niki wantah gegonjakan, dados supat lempuyangan. Pakedék, pakenyung, dong sarengin. Ciri-ciri ajir Gianyar. Karena ba peteng icang mulih alun nah. Ih, adi mulih deh. Hah? Né main ke paon balai nasi melo. Oh, cai. Gampang cai né. Kan mulih aké baru tanya nasi cai. Artinya, aké menghormati cai karena aké kena nyakan terpaksa dimulihi awaké baru tanya. Oh. Ya, nyakan ke Bang Amah cai. Bisa deh lalu. Tapi luar biasa. Oke, selamat buat Bali TV ulang tahun yang ke-15. Ya. Yang niki tiang kejam banget karena teman-teman saya. Wow, masih banyak sekali. Pada sampun kita bersama dari sami. Undang titiang untuk Parama Santi. Om Santi, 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 Om. Mari kita tampilnya. Ya, wis pada tampilnya kengken. Tampilkan. Kita tampilkan. Oke. Ya. Apa ya? MC.